Ayubu sura ya 4 mstari wa 20 na 21. Abantu nabo baranyare Abantu nabo baranyare moyo. Abantu nabo baranyare koba moyo. Asingaki yagentuki yamambia bana Nyasaye. Ayubu gagoteba mwanadamu anaweza hakaishi asubuhi. Abantu nabo bakunyara koba moyo. Asingaki yagentuki yamambia. Omuntu nabakunyara koba moyo. Asingaki yarireri yamambia. Kora bana baba nabatoko ba moyo twins. Pastor mindu nabatoko ba moyo twins. Ekereri tukurigo koraki likuruka. We can be alive. Nabatoko ba moyo. Niki ayuwa bateba Kurinde omogorobo taraika kwanyora bayitirwe. Kwanyora omuntu uri kwaroche mambia takore tigintuki. Nabo turanyare kuba moyo abana banyasaye. Tubuke tugutara buya. Tukwana ni bwaki. Ege tukwarosi. Nabo tugutara buya. Tubike tisuti buya. Ocha matanga buya. Lakini goko rwa matanga marago batokora gintu cy'umugambi. Nabuko buka mambi buya. Obusi tinderu. Lakini buko ira. Tinderu wetituke sanduki. Abeo kwa sanduki. Nabuko buka mambi buya. Mukwana nina mukama mura. Hawotebi mama kugenda ndasigi. Homotebi genda buya. Litukuri tarahera. Mukama mura takara nduki. Tayo. Nabo muntako bamoe. Naende tinga kinke. Enyoro muntu itakore tiki. Tayo. Chikwaya baba nabo mogotera buya. Lakini mambe tuku manyangi kego kora gintu kiki iki kigucha bana banyasaye. Ayubu gagoteba ngwakora 21 baba. Ngwakora 21 baba. Kora bana, kora wichimate. Asirire goikakare na kare na gentonkiria bwaye soma buyaye. Take time. Tiraye kuigusugo soma ngora. Asirire goikakare na kare na ondetari okobecha acha buya baba. Koranga nandoga ndrega mbwango turakorana naye. Ono 21 ya kora gusabira ndi tamani. Sabiri. Kora gusabira. 21 ya teba. Mwacheni Nyasaye. Kora gusabira ndi. Nako tengu gusabira ndi mienu. Okay. Tuwari gusabira mo somi bitaso na bujatana tumuika. Mutombi Nyasaye tuanjire nga engane ye korekane tingana ne lya oli gosomu otokonye entrance no yoko tosomera togende ya musobone ne bwiri tali awo tuasabira Yesu Kristo mabali yetu. Amen. Bwana kwa bei okwala bwana chaka 20 bwana bwangu abantu nabo baranyare ko bamoyo nabo montara anyare ko bamoyo asinga kiyamambia kurindi magorobe taraika kwanyora abantu abo bakorere gentuki baitiru abantu abo bakwireye para abantu abo babure gesimaime abantu abo ingagera yabaitire abantu abo egechuni kya muhaka abantu abo kabari wepie pafu ngomuntu wakanse pakekerera ari pafume okaragendo kike usira abana banyasa nabo tukunyara kororana
asa matanga Yusefa lakini naindi mambia na bikunyareka na Moise kento okora gintu ki ntora na bana ba Nyasaye ajubote banga kibaba 21 korera yane 21 Beyonce ebyabantu abo basemereti ebintu ebimbi kora gintu kiminto ebintu ebimbi sire kigima kararate ndobwate ebintu abantu basemereti sobumo bantu mubwate ebintu ao mwanya abantu bakorete gintu ki basemereti abana ba Nyasaye abana bagosemereti emambye yemo nkore tubare bunikago without value abaiseke bago bwedogereti emambye yemo nkurara bare oyomo asenendo ki ebintu tosemereti vyubo gimobo engakiye yema abana ba Nyasaye amare mukwagurire kigari kwagurire ebintu kwenyoreire asubo gimobo imambye yemo nilitukeli manurare nebintu byonse bibibenga ki bibabosa Sulemani agatema akego kinobo gimobo akanyora bakungwa bange akanyora kisemi chinseye lakini finally asoma watu bwani na asuko kule na Sulemani agatema bionsi lakini akanikanga imbusa na indinga ki na indimbusa abana ba Nyasaye bweka akabeke sei agatebambu ya omonto kwebisa imeyango meya Kristo Yesu na batukunyareka na tule spitole moya abana ba Nyasaye na bogo sokane pipi oicha matanga okarenko nore tokora gintu ki tuyana abana ba Nyasaye igonkinta etakoteba keania ukuimokerera iguru keania ugwetogia keania yemetina sekenyoro keania abana ba Nyasaye ngakesa mumukamu muri wachete pakabona tugukwana higa cyose butagiye rumutangane na indi tahosie kama kweli inakoruma muri wachete mukamu muri wanyomete ngambaka bono tarehe 16 ngankwana gukwane mukamu muri ngabwaire pakabo abana ba Nyasaye inapaka buna tugukwana iga ngaba murabamo ngaba ibireke nyorekamo ngaba etaine bakabono ngaba ko bunoboremo oboremo isagurete pakabono abana bendegemo ngambari gorutane pi nekibako buna banywa miraba subati bono noboremo bwenseja bakora gento kiki ako pakabono ekere tokorore kana mambia mugasonto korti gento kiki ntoya abana ba Nyasaye pakabunangu kwana iga ingo mugakanari obuka kurwe rumwe nao na mukaje kurwe rumwe nao manyaba umera na matanga manya pakabono abana baita bakamanya manyaba muraba ke bareke kurikiane ingo pakabono iga ingo sereti umukungu ngoko nagoteba ngabuna achiete ende tigairane pakabono iga baka sai koirore bana mangangani para igorabo ekerura irensi mochari ekenyoro kirangira ningaki totaracha kagende yonse naende kwanza bunuri ntamoga 2015 okanyo ego chiko ikomotie ogase 2016 oka aenda 2017 oyo wano kutukushinyunga orari igarari na para nempipi ingo tokoriya hachiche erinde toroberi hamatanga no chiole buna kwabeira abana ba Nyasaye moitabe Yesu bono egekorerekera omontare moyo na yakorosie sabari ya sakoba omonte ekera akura abana ba Nyasaye ntubona nturi kurambyo yorairo koro ku Joseph
abantu ngukwanira na bari moyo abantu baranyare kuna chikina ekere nkore gukora gintu ki igwaka asamangana onsi abasomba banyasaye ligwe ligwalo utoke usitoke onyuome to onyuoma osome to soma wango monenga kinguchiri ekera abana babo batakora gintu kiki batakora abana banyasaye omukungu yuchaete emambia ya Mungu chwe kubuka okagengoira nare korunya gitari omukungu yakora gintu kiki harusi wo direct kujararia Ochimojari. Ayubu gagoteba na batukunyara twese kwa bamoja abana banyasaye. Yose bukonye muhoya. Bana baje bamwanchite. Baguchugucha bamuretera kinde. Lakini bantukukona gajose bunwari. Amangano sipi. Obwanchane bwaje. Na amangano siabwate. Bano Jose bwakole ndo kike. Orarire abana baje mama miri karemereria. Lakini Kristo kara irane. Onye Yose burari taso kwigena. Tata nata banyere chimbera na bosi abara taso kwigena. Na tobarora abana banyasaye. Abatukunyara kwa moyo. Abatukunyara kwa moyo. Lakini tugosoka guchwa. Tokumanya yara akore gintu ki. Yara atanyore. Omugako yo muno mungina. Asinse ya ito ya Kenya lakini jinse mchabo kamba. Omugako yakaba nanchite. Ege ntonkiru muri simurangi tokuru ke God. Ege songo God. Tima tinga ngakiura ontore God. God. G-O-U-R-D. Wamage. Abagina mariza. Ekyo. Wana tatu mugako yo no munginoye. Harasumba bomonene banchitikirandi. Bagakambari myaka eri yakare specifically no enayo muri simurangi nyomba nubwate gendo gito bwagite kwa rugo na amache gusenero ngori abangi kiri umuntu nabwate gusene kirogo gusene gakombe gite bona abana banyasa inchekana ikire bwana omukungu nya takonye kirasi kire transparent nike gusi ege son ke gusi go ngaki muri simurangi kirasi kire transparent igo. Onye tinko erwe kiras gekorore kana inkorore genton kunyu Jesus said tinkunyu yani oyininje osana no maite bunoni bono mugako yera bukamba no mungino ye baba banchitikirandi ikibuya ikirandi ikego bari kugesibi omungina karo sirongori tokoroka so munonde ngaiki aserugende mugako yanjite tari kunyu ngori onye tagutumya gento ki kirandi iki bona mungina na mama intenga omusere egentanje teninki ekirani bona na bare korosiri kayo rigiya obeke kirandi ekine kabekire kirandi ime omugaka ganjite kogenda n'ecyombe by the way igare ngo mutugi bw'ecyomba abana banyasaye bona na rumugano o Joseph ogotebanga gari ngo muremi omuya hanje tubure mimono mugako yo kagocha kare trichome maroba gaishansire kiriri umungino minyoka sekirandi horeta nirungori umugako koragendo kireke bakamenya anchete kirandi kugo kuno ko babana banyasaye ikirandi kigitayo mugaka tari kuragira minto abo mwacha matanga yose bwabana ba minto elyo litukirimo omugaka akanyura ngori agakora kubegete gakeria elyo mungina akabori bono erongori kaya heriri goikansi byekerandi na ende nkiane kire elyo ndo siro ngori na endo mugaka ugucha hanyore gento kire nakora gento kireke litokirimo agasibye kerandi keria basomba banyasaye ekerasi byekerandi keria agakiane kirabuya imumanye tabangina ekera mwari gusibye birandi na ibyakane keirwe. Very good. Bakaruoro bago igoro bagacha bagatenenie gete chinga kisiana na kina igo mongina ari gusimisie gete azarabu yani bakanganya ngaki no enjele yuko na kubike kirangiro bago igoro no nyene ikominyo na bari atire lisoararia bone ngaki yana na kina nje murangi igo barakoreta azarabu basimisi bamanya kubeka gendo kireke umugambia ngaki yawo ngai bari kwane kereberandi nabo igo nae ngakira abebe gakorando chinga no magotule kombo taimanga nayo nabona na kina ikira rende ono ngikia beta basumba bamonene itukiri mukakianekera ono bagoiguru asana rete kuanekera kumboro baguru ime engitirirubi niraroro omusunga koroka ekobra ekatira ngora ekanyora sasibiri ekanyora
siri vile ekerandike ni tonto hili engitiye moja kwa moja igaso ikagenda deep inside, yani deep inside nige songo ege Swahili nende nuru tonight kaingia ndani zaidi hono omuntu nikutabuka okanyora chiza chumo gaka cha ikiringo cyane akaminyoka sipini munene nalla yani akawasira ngori buya agataburi kirandikirya akanyora kiumire buya akagenda tachi kurigereria era akabeka gento kiminto akabekera ngori hana ba minto obugi mubo hekerabe kirongori agakuneke kirandikirya eria akaganya ore no gosemeria omugakugucha na nyorero ngori akagento ki emaragobe yemo omugaka agacha karo sire kurugeti hamoneri icho lyaye agaikaransa bila hata kuomba omongina akamanya bono chinga kichaikire omugaka akora gento kike ekirandika like karetu nero ngori kegaterekwa omongina akareta gekombe agatereka bono omugaka agakunura ekirandi akora gento ki anyura ngori abarabanyasa omugaka uyu bunakun yane bunakunura iganga kunori ojire ndo ojire bunakunura teren bunago kunura iganga kunori akanyori gintege tanan yekumwarigania korwikirandine ingi hiru horuru umugambi kareira na kwarura matanga yosebu ne suti yane riburu ne tai pune yane umanye koegu herongori hoikiraire onyori tamusime likorominyo likogosyomeria ngaki umugambi orakore na endo inyore omugaka iganje tegendoki tari erongori mwete mwambwa ngiyo omugaka anje ono ngakiuru chura akora bana banyansa gakitari bo habo motegererete hama tatara sikwa na maisa tara miyemibuna Yusufu ingi kware gokoro muse irango yakorire nkorisi okoru no tagetero ngori erongori ne kandikia oimere lakini imejekerandi engitine akarta kentoki kwara kwa bana hengi kwara gokora minto agatema asingi nchanje twikirandi enchara ni muriete nirongori natagite hagati gusungusia kirandi gosengitine akarta kentoki lakini umeta gusungusia uratama egakora tata turikumanyiriria bana banyasa hagati gotema akarangeria omongina baminto ngikwanga omongina ogochugocha okanyora nengiti akarta kentoki lakini imeyekirandi engiti nero amaene nero ngori ne akarta kentoki nero wanongiogora agatema akajaribu agati gutema aburi na kingo koramo igongu atikirandi ekena kare anyora ngana indi ngu atikirandi mamitimbu atikende ndakora ndoki ndanyure ngori nero ngori mama ngakinchara yakanyara karamo gukwana ko babo ne lichi umugwa lichibu karoko lichi bwokuwa okay agatema omugaka agateba ngande dirigete omugaka agatayumu ngande dirigechanga hachiko soitata usina na ngusengiti unesanga na ndiro ngori mbara nonye musesoke my friend yega ni mutu yebacha egete yakora gendo gege yega omugaka oya agachande ko mugambi agachandika asubuki agachandika pona kaburi tata umongina akimone ke tawo koraba manya ninjara na yata koraba ke omongina ga utomoro agatebyo muse njera te yaro ora anywere ngori na gendoki te koba kakino nyikabwanje te kirandi yekyo yabiti ekirandi ke kore gendoki kia tumera moja muga kagataba kaki nai na igitikira na rusiti yanti
Once be ahead. Because you get a champion. Now I will tell you, like it is a time. One of a Kiako Koromancho. Agancha. Bakayuana no mongina. Hakino yet one to take around the echo. A singing to make around the itinero. Yabete one. Giatarico at the Rekia Puneke, Aracheka, the Kayana, Negiri. Nenyarekan. Into Nenyarekan. Tikunyarikan. Wana katema kita yo tuancha ko tuarua e yo wana tikunyarikan. Mora modisi arate grandi, mora na nyuro ngori ngiti agende. Igo mga ko yo kako siriro ngori. Asiri na gendo. Abe grandi na korta gendo kike. Lakini sasa imebidi. Ege ko ire gendo kiri mene sumu asegendo kike. Si family. Nitafanyaje sasa? Akatema yaya tal. Akamanya kwa nete nyundo. Akabeke grandi kiyanga no muriro. Asa marigama nene agahate kirandi okurira egekoranje tegeto kiki pastor ngiyo tarite korandi abana banyasai imiye birandi byaito buna tuisaranse tato gokwa ngitikyo gajete abagaka bamintu una mwandi gereri buya imiye kirandi giye nkoro yao nyasaya arakubiko borombo. What are you hiding inside deep of your heart? Inki gosoga jita sekerangari kya abana banyasai una monta gerete murensa abagaka bamintu ebirandi byaino ebimwanchete inki gosekerene abangi nabuna murenga ndaisa ko bapima no aborombo bwane asichinkoro cheino mugajete ngitiende gusi mugajete kindi gusi mongina kontebi ya ntoka jetikende ntuna banta bachenu ntu yeso tocherereti ntuna bantu tuitabete yeso kare lakini mongina ndago pima ime yago obogengi mboro engiti ko sedari engiti ime yago oboro gimboro engiti ko sedari engiti ime yago rikwege naende nesuku naende nokugambana naende nogotenchana naende keuta kukwani omuntu maene itari engiti okajete finally abana banyasai Yesu mwana nyasai karakorana iyante tegesa kukia mwanya bantu akaruyisa agakwa asinge njoje bibe byaito lakini Kristo kara irana senseye asiri tukuri arite ntundela haya kabere monsi pi abechi inkoro cyabo kiratoke kigaje tobo cyabo bonde bwensi Yesu ngakite kobe yamabera nabo rusiriye yanga yobukwane Yesu nabe bwebo yanga yoburuti nurera abana banyasai asukwanga mambo una tuisanze tentwesi abana bamintu abana ba Yusufu batigaine omongina Amerika chikwaya chaito tiacha hakino onyemogote na bikunyarika na sibirande byaino nurugaje tigendo gete bwanjete finally Kristo Yesu mwana wa Mungu atakabonekana imbwe ya kirege ekirandi kigaje tubo chao nekoregendo nerorekana murisho no musungu gakotebanga it is in a crisis that the character is revealed. You go my God. Wango monekere yesago chimbwa chiaito ebituga jete chinga chiaito tuga jita chinkoro chiaito hama na ebiumbiro rekana abana banyasa lakini litukio Yesu tagocha bono go separate abana banyasa lakini hata kama Kristo anatupenda hata kama Kristo aliupenda ulimwengu siku hiyo atakapodhihirika siku hiyo atakapoonekana wonsi pia baratuke ebirandi byabo bigajetekende yonsi amarikago teba Mathayo 13 fungu lake 47 mpaka 50 ngi Yesu atangazete atararwa soiko bwenzi ndobo roti bwa igoro ni gomunga buniki unga gekarutua senyanja kegasangereri chinsu cyakirege saku eryekereye ichoiri abantu bagakemusa wochenkegu bagaikaransa bagasangereri kiriya kingiya asamakuru na kiriya kimbe bagachituguta naboigo nabayara Jacoba asomore bwense abamarayika mbauruke
bache gwatana na baria babi korwa sabanya no burunke baba tugute aseriko y'umuriro arorawo abantu ina babe nekero no koriania maino n'abantu bonse barende batebengaki iko Yesu goticha abaga jete chingiti ase birande byao mbarona kana bose mbakora kana barona kana bana banyasa abarandi bonse pi bakoro kunga misplaced ministers the LBC abarisi bonse pi bakoro kunga misplaced elders the LBC my didn't do that one misplaced completely the ministry. Omugambi, I'm sorry kukuwa lakini ndega kitombo gata gabi. Paka bakambi mbali misplaced in the ministry. Be completely. Omuruti or misplaced. Completely. Oko kuminga ki ngoma edo bogabi. Tikanda aruo. Nonyina barandi mbali. Asindo yomo. Ukuri kwa kuminga ki. Wata banga murani. Aru murani. Abangi nambari. Wali misplaced. Asijinyo. Ongo mwana. Ongo mwana. Baka toko mati kukuminga ki. Nkibano mogaka aligireti ya karorange nzengima. Nyetina abana mbali bagosoka basokera basacha bali misplaced so misplaced completely abase are you misplaced kendengere wakorira abana banyasa abana bago tabanga maheme tata na kota ndo kiki na rengemo Gentun kiru magaka kwa kora sumongina eriye keru kurara buna yubwateba eyumongina rateba maheme tigati muki ase miaka yose na betele la senyomo I enjoy it osene yumana no kogecha omo utagete kukubosa okona gotekeneke rugo igoro ngato iriba gukwana enkori gundite pinga yaba umurandi igaba mo antate na tegeira abano njota ebekeri gwata getiriba gukwe rugo nju ingo inkiwa tita abana banyasa abana ba Yosefu bategaire dini sina basubati bamuha what is in your hearts abasumba banyasa abumura inkikira senkoro yago what are you hiding yugate yasai otoseseni netisi otoseseni nebinte binge abarimu abagaka nabage abana banintaba marana baise ndago sabesimi kiugatira sesimi yao indiliomo elio mokungu wa rusete password ndi wani Togendo kunganya baba. Togendo kunganya. Exodus 15:22 to number 23. Manya kore te tangazo yo mwali nkole. Mwana Nyasaye itaba kwa sogo tenirire. Na inde na wonse mera tena Nyasaye na tenirire kwa kama ikira stinga china soya kwa manani. Wa Exodus kitabu cha Kutoka sura ya ngapi?
sura ya ngapi? 15 22 mpaka lile fungu la 25. Musa agatanga n'Abaisiraeli musumbo Nyasaye agatanga n'Abaisiraeli kogenda orugendo embaliri oikase enyancha embaliri. Musa akabakiriga entasa Abaisiraeli. Musa akabinya sala za Abaisiraeli agatanga n'omuganda omukyano wa Nyasaye korwa ase ensi y'obusumba gokia ase enyancha embaliri eri bagende Kanani abana ba Nyasaye. Musa is the servant of the Lord. Bono asengaki y'amatuko atatu bagatara ase eroro banyora amachi mpaka bagaika ase batanyora gento ky'abantu baminto amachi batanganire nang'o n'omusumbo Nyasaye ororioyo Musa bana ba Nyasaye. Omugano Yosefu abarekoroka buya akayoma mwaka gete orayinka yaye abana batuki abachukuru batuki abachukururi bakorere gento batuki. Musa akawaongoza wana wa Israeli paka bagaika sa amacha atakora tigentoki baba soma elio bagaika ase akorokwa mara elio abana ba Nyasaye ekere barasoro gendo abangina baminto na bagaka bakurauna Musa bagaika asa akorokunga kiminto wana gakino nyengo bana kujikanisa bagaika asa akorokunga mari ngenjo yaje barimo kujikanisa tutaragendera ngeminete mara obororo thank you obororo na bukoro kumwe egesongo pita hebita kama kula una Musa bagaikamar asumu gimatomenyete asoro genda tomenyete tutaraika Kanani abangina baminto moremererie nabo murara ugo ikamutuomere mara mogota bamira mogo ikamara mogore genduki mwamboke bagaikamara enchende bagaika sobororo bonene igo morisi asubugima gukura abantu bao nabiranyarekana mu merana gendo kike muike mara abana ba Nyasaye gukura abantu nonye nababikanisa tukurandia abana ba Nyasaye nabo tukuna kubarandia toikase twatuomera 10 ngaki kai bagaikamara umenye ngiye kaba tibanyara kunywa amache arenge igwa umucyando banyora inchera amarikago teba ekere baikamara tibanyara kunywa intuki wana baminto motegeretero kule intango ndarura kwa mfano gose tuko pamoja tango ndarura emeria moino tango ndarura kuchimateye akere baiko bari nirange nene barosiri n'ekitugo cyabo bagaikamara asa mache banyorete lakini macha yo minto mwanya getinge amacha ingo nywe karenge gusitare kunywe aseki madam nkia macha yatare kunywe geke nki batare kunywira macha arenga maruro ikiagera arenge gintu ingone sa oranje kunyoma ebintebiro kero muntu aganje the sweet things tariboyo kero muntu aganje ebintebe y'abana ba Nyasaye lakini yakere baikamara bakanyora amache lakini amache banyorete ikarenga maruru asiko bagaswa sokoro konene ekekora tibari kunyara kunywa amache kekora amache yakotele tokiki haringo maruru abana ba Nyasaye eriyunki gekaba abana ba minto agwo abantu bakemurunga neriyorori abantu bakemurunga neriyorori Musa ase sababu ereri ngibari kwemurunga neri gekora gwatoro nsiria ase tware kuja gantu nande gwatoro tira macha tayo na yama ketwanyora bantu mbakonyara bakora gento kiki konywa abana ba Nyasaye eria macha itanyuika haki abana ba minto tikandara babori gaki kingo chikokora bagaka ba minto haki abagaka na nare kumanyanga nimba rangeri muitabe angana bana barangeri lakini taita gotema muitabe gusi gotema ndatema abagada abase abaraga taita ino abase amache
amachari mwao nkunywikare ine amaji are mwao amaji ayo omuntu nanyare kunywa erinde erango ere Nobeke taibuni yane ndire guika sobogima amacharuri ndire amach no tema gwe komere au singo kore nto kik mere abangine abakungu amachari nyungu kunywika haba none njira mo itabire yuka teri kora kingo mchando kora kendo ki yani omwaso kira sema jiyo uniform ye kanisa lakini yo mwene mwamangana kiro yo maso boiko bwense hoeteire mara bana banyasa otumeire mara abana ba mintu neginira abana ba Yosefu haba isike ba mintu abamwatene na abana baje n'umungina bono nari mara yabaikire nari mwanyonsi gwa machatanyara kora kintu kiki atanyare goita abana banyasa na ino mwe murunga ni gosebona abaisirali bakorete no manyete na boneke ni rugio kagako bamara asomenya no manyete na beko bamara ochikuburi nko ni ubore mabano ko enda bono ngure bubasi yaja bubasi no naru no nya naro bintu mbiri aje karale mereriga matendra bana banyasai ogoso asinyuomo ochikotema konyere mere ochikotema ko bisumutu ochikotema bamura kakya bangina bamintu ga ochikotema ko bisumutu ochikotema ko ligiriria nyasi buno ko ligiri gocha moino amaru onse pyumo gakanywe tene sigara no bogoro ne biroro mekurunse mwatinda mwense muraigo burangeti me mutindete mwense tindete mwense mutindete te bantu bayarete aba manyano mogako tindete lakini muna marawabe ko ikaiga abantu bonse batinde tumutumu bona mandika bakubuka kero muntu gakubuka moreri kivyake eyimara osatali mara onye isomoke bomurumu aboiso ogotenena urama bana ba murumu abo imara usabiri mara omongi nagasoka buya oremere irinyuomo onyura amacha atari kunyu aremereti oibuira abana bamura naende koigwa omonto ogoteba nga goikoateranie eimara gositari mara abangina bamintu inganchirimba buri aseke gusi ekero monena asiniri abantu bakira asenyuomo kabara asenyuomo mukungu nare na musacha bamanyeta abana bagukiburu onde nari orandi onde nari urago tebinga bano maete bana bano muri gabano bwanga mono bano no mumuru ura iburi bana banyasa iyo ni siri ya nani ya Mungu umugakoso kwanuru umuntu maete bano ngana arosire naye ngati nkunyara ngana rero no muisiki tingo cyane gitari pole amaina tigangota ifofuri tigangota bigantara agora ose tigandi abana banyasa neba ngwa tiete class ya mu oyogo dutamini umwana ogo chikoiburu my friend nonye ngwa tiete minus tiganko manyire ro ngaki buno mukungu akanyora abana bamura bange tigango kani igoko withdraw keri wa deposit igo akinadeba
deba mwaka murangina kinata bayu oginata kagana kori kondo kiro yoma abana banyasa unogotela ngo mukungu ngayengu chande tiganda minyo kibingi mbeke ATM my friend musacha naro nya kubeke ATM awiti droeribu obegete 500 akibori naro abase hii mambo ya kukoroga familia na asabiri mambia yemo mona na guchwanie keboko elia kurusi obo oyonducha imoibuira abana ngabono gaki ngabanyaruka buka agwan bakainye ngana lero ngabakuyo gatana eno munyaruka my friend igo tagete kuchiasa no butongi banyasa unataka kumjaribu Mungu nkwari kerete nyoko na isori irube bakuibore nechindero nkwa manyeta karukurunda ya nyoko igo gocha koro musaza usumo kungu inyeyoka ngura turi ngo cha kori omwando pole buno gukwana igo na asabere Nyasaye ito aigure igoro elia kumere buna Nyasaye umerete Saulo kalenjera gochiko machere kanisa yomana elio mwana na diri na aye buya omanyenga oli Nyasaye anchirokoire abana Nyasaye anchirokoire tushukuru Mungu no mwana na abwatemero beyo na abana abuna bwaroche barakonyegesa kukiao bakimurungani ekekogera machi arenge mara arenge ngaki na manyire ngabangi abangina bamintu mwaeteira macha maruru mwaremereria somanani toba kutige nyuma yawo asinge njo yama toba kuchaya abana bawo asinge njo yama abana banyasa toba kutige nyuma bana bamintu no tema omanyete abana bamintu ndirura arigerio mugaka bw'omuntu okagene sogete okagena nyumba nabo bikare akibori nche ngogote ifofuri nyumba mara amacha amaru bro aye jeza abangi nabona abaisalamu bensa abona ngo batebinga haleluya batebe amen lakini nyumba amacha maru paka nonya mukamu muru akurigiriti kururu bago abana matanga tari kanisa lakini akometinga ki indika aguku nere tokorege ndutiege tokora matanga mukamu mura maiti gachigucha igachigumate na morra nje na morra maiti gachigucho onyoranga na yusransete otega raringana maito ikiunukia mwa akumberete mahate ege kora gakuminga ki gakinjiru na yusransete na haye asa abantu banyasaye bakorete nduke yusransete no manyeta abana bamintu tigamba monyera no manyeta abantu bare batata chikanisa because of you no maitendro mulisia kuru matangasa abantu bakuminga ki pastor mbuya gwate angana bona agenda lakini kanisa ki lakini ekerebe murunga ni baba nkore abantu karabo gujimate akibate ekerebe murunga ninginya sakorete akaiwo kwerera kwa akaiwo kora kwa Abaisiraeli akyabali kagoteba Musa kalira somo nene taratiga onya macha beira maroro ege kolera Joseph uraire nkayaye na indurarire bona miri kotigaire ega kinanyosi kwa macha maroro miri kakolera yane ekerura ikimara to baisa kurigereria abantu omurigereria rori musangarerete mintombo yamore ekera macha sinya konywa mutanga yarera onya macha rebu utari konyweka matebyo rori esa matebyo monene ga naje kwangeta macha ga lakini inkema inchikogora wota gadi arora mono inchikogora chinyanya chingeni chia choro chi pakanta gete kutika kogora chinyanya
aba mungi wigingu kwa nabuli mwana bakonyo mwigwe bakiyo mwana ga twaikire marabo maji tari kunywe na amanyire miri kominto bunangu kura iga na inde koruoro no nyabuno mugakararete imanyete mwara eteire mara mumurigererio rori. Pray to God. Eliyo musakarira Nyasaye wakora watabanga na macharia akabama ya iyo riginto aki eliyo musa chakero musakarira somo nene na omone akamoro kyomote omotoyo musakayoruta amache ime amacharia akabamansu n'abantu bonse bairani batebenaki Nyasaye nabwate chinguru chiogontora amachari nyumba atari kunyweka emambia ya mamacha inanyweki. Haleluya. Mosemeri orori nabo ikakora n'abana babacha babe kakine njeri ndo kumundu sabira abana ba Nyasaye bahoroki omonene bahoroki embwingiya. God has power. God can turn all your painful experiences, and God is able to bring sweetness out of your painful experiences. Nyasaye nare to bwansu korwa seme chando koragendoki kwetra sobo. If you keep on trusting in the Lord, miracle mindu Nyasaye na gokonye na bana bao imambie ye mama na koragendoki. God is preparing a place. Elimeleki no musumbo Nyasaye orengi ere no Muyuda ere no Muisraeli bakamenya Bethlehem eliyo manana akabaseni no mukungu okorokungaki Naomi ekera Moses nina nao akaba abana baringa babiri Maharoni nao akiriyo bakamenya Bethlehem abana ba Nyasaye eliyo goika Nyasaye aganja inga naendo kwigena kwabo konyegeriwe eliamalikago teba aseba menyete enjarene no mugambika koragendo kike. He was a faithful servant of the Lord. Elimeleki nenkajaje lakini yekerama temu aso amatemu yenchara abana ba Nyasaye omugaka agateba tinkore mereri gokwa aiga no yekerese ito aiga no nyobore mu bwitu bwesokoro yane boro aiga no nyembwa takiregento tinkore mereri inkwe na abana bane bakoragento ki bakwe omusacho litake sabu amangana araji komonyora asensa kogenda akaimoke mambia yemo agatebyo mukungu imuka bagachake sabari konganya ku Bethlehem asinyasa abantu ba Nyasaye bari asengeta Nyasaye yari gukwana bakanganya asengenjo yake umusumba singenjo bakaroket lakini tibake sabu asaba koragendo bagoje mukungu gatabo mugaka gateba bakaimoka bakagenda arimo gusoma mariko naibaje no manyira bamwa bumbando naende no maito bwamate bwarengo wati ate Moabites and the Israelites aba Moab bumbari kumusasima Nyasaye weke nya Moab bumbari kusasima Nyasaye kwa Israeli lakini umugako yagateba ligwe ligwaro basasime Nyasaye mbasasima asenge njoko igutano ogukari bagakora gendo kige bakagenda Moab maita bana bami bakera baika Moab marika goteba nki gaki nindigera nki marika goteba ingo chagete ko kumurisi lakini njia tikuri in a strange what strange okuruta kuina lakini diana baba ya baba mimi momanye tenga basaja basirire asoko liko bodenengu wawe wasabano nanganyire no manyeta abantu abange bakura matuka bataraika asinge njo batagete cinjira cingao cyo gora gito kike cyo to tenga bana ba Nyasaye bakagenda ebyumu bako gyakakwa ekerakwa na abana baye bakora gito kike bakakwera bana ba Nyasaye ense yagento ki ense ingao ensenge ni abana ba Nyasaye nkinta getagoteba titagoteba kusininkiza ko mboni nabono yoinki okorageri gukwa ringe karagendo raboye buku na ndo bonyo murambi ona barako erese lakini gento nategoteba abana ba Nyasaye asenare ogokwera yobosoku
Omusombonya sawo mugima agakwira arari agakwira mwabo abana bami. Ayuda gukwe. Ayukurise. Ayukuriye amaji. Ayukuriye ndagira abana bajasa. Wankomono bunokomesa kwimbura kuri. Amabera Nyasaye niringana byayo. Nkurangiriya abantu bonse bamanyata Moabu. Vaira na Israeli. Gakora bwango muri Kristo Yesu ngo sikaro mwana wese. Abana baita bangira bamanyata Moabu. Banyorire mutenengu Moabu. Naende banyorire binteri ya Moabu. Igoro kubarangiriye abana b'Nyasaye. Bwankomono totararinya naende totarara sense. Omonene ngo turangiriyare tuira na sense yaitu na sense Nyasaye yeri abantu bagendo kige abantu bayira abana b'Nyasaye. Basi ekerora konyibigoti bwangomono no sirigwe amarika goteba oyo kuna gokurerwa butambe naende okonyibigoti byaye na sirigwe mu basukano nataka nyore mboli agora yendo kige era makonya abana b'Nyasaye. Ko tuwari gusaba gateje sawa itakonye nke. Twamanyire nga mara baeteire ne nyinge. Na yengo iterore mara yao. Kero yo mona bwate mechando ya abana b'Nyasaye. Balinga bare batabanga litangani Nyasaye tatarero mungiro terairo korokumiri kama na abana baye erienka yacho sewegendera gokwandika no buya bwaye bagendera komenta kana senke. Balinga bare ko basabera bo. Mwana Nyasaye se. Get the point. Take a step forward.